Salam aleykoum wa rahmatullahi wa barakatuh. Eski bann frer ekout mwa la? Son kler? Salam wa rahmatullah. Eski son kler, bann frer? Eski son kler, Wasim? Ok. Nou koumans par lektir Koran, premie zafer. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. ولا تزر وازرة وزر أخرى وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى. إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة. ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير. وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور وما يستوي الأحياء ولا الأموات وما يستوي الأحياء ولا الأموات إن الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع من في القبور إن أنت إلا نذير. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا وإن من أمة إلا خلا فيها نذير وإن يكذبوك فقد كذب الذين من قبلهم جاءتهم رسلهم بالبينات وبالزبر وبالكتاب المنير ثم أخذت الذين كفروا فكيف كان نكير. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود. ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك، إنما يخشى الله من عباده العلماء، إن الله عزيز غفور. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية، وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور، ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله، إنه غفور شكور. Bon, sa se deza, se touzour soura Fatir, ayat nimero 15 ziska ayat nimero 30. E se enn ti devwar ki bann frer, bann ser, zot bizin fer enn demars, zot check tradiksion sa bann ayat la. Li bon zot check tradiksion de sa bann ayat la. Zot pou trouve kouma Allah, li pe koz kler, li pe koz enn langaz arab ki kler, e enn langaz arab ki kler ki kan fer so tradiksion, mesaz ki Allah oule traver sa insan, li traverse. Li kler. Parski Allah, li ti kone ki Koran pe desann an langaz arab, e Allah kone osi ki mazorite mousalman se non arab. Alor, subhanallah, ki langaz arab, fason ki Bon, frer Mohamed Ziad, inbox mwa pou nou kapav reponn sa, parski la, dan mo leson, mo pa pe koz sa ditou la, ok? Bon. Alor ki kan zot pou lir sa bann ayat Koran la, zot pou trouve kouma Allah subhanahu wa ta'ala, li pe adres avek bann Arab, dan langaz arab, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe koz avek bann sahaba an arab, kan li pe dir zot lame, li pa pe dir zot pa lame. Si Rasoul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kan li pe adres ek so bann sahaba, li pe adres avek zot enn mo ki li pa pe rod dir zot sa mo la, selman li dir zot mo la, selman li, li pe oule dir enn lot kiksoz, sa se enn ittiham, se enn akizasion kont Rasoulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Ar-Rasoul sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, dan hadith, li dir ki, sa va, kosa liv la? Wi, devan sa. Rasoul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, li dir, ekout sa hadith la bien. Touzour nou pe explik rezon ki ena diverzans dan ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mo'nn fini fer introdiksion. Avan mo rant ladan la, nou remet bann, nou ankre bann fondamantal konsernan inplikasion kan nou dir, "Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh." Right? Ar-Rasoul sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, li dir, "ما بعث الله من نبي إلا كان حقا عليه أن يدل أمته على خير ما يعلم وينهاهم عن شر ما يعلم لهم." Dan sa hadith la, Ar-Rasoul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, li dir ki Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu, li pa, la mo pe redir la, nou pe explik inplikasion, nou ankor pe explik inplikasion kan nou dir, "Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh." Parmi ladan, Nou'nn reponn bann Qur'aniyoun, bann shaytaniyoun, kouma enn frer inn fer rapel, be kan enn Qur'aniyoun li mor, savedir fode pa anter li dan kabristan, anter li ninport ki kote. Dan Qur'an pa'nn dir anter li dan kabristan. Nimero 2, pa'nn dir bizin begn li, pa'nn dir bizin met kafenn lor li, pa'nn dir bizin fer salat lor li. Ena lexanp de ghurab dan soura Maida ki kan, alor, enn zwazo inn vinn ansegn enn zanfan Adam ki bizin anter lot la, me pena pou fer dwa pou li, pena pou met li dan kabristan, pena pou met later lor li, pena pou lir namaz zanaza lor li, pena pou met kafenn lor li, parski pena dan Qur'an. Dakor? Alor, sa pwin la inportan pou bann dimoun ki'nn et afekte. Par exanp, zordi, mo fek trouv enn post de sef shaytaniyoun azordi, li pe explike ki konpiliasion Qur'an, konpiliasion hadith inn koumanse par tel dat, tel dat. Pourtan, o koumansman, zot dir 300 hijri. La, li vinn lor 80 hijri. La, pli tar, nou pou ansegn zot ki non. Pa 80 hijri inn koumans konpiliasion hadith, ti ena sahaba ti pe ekrir hadith Nabi sallallahu alayhi wa sallam, apre ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti anpes pou fer tadwin, pou anrezistre so bann hadith, atansion ki li melanz avek Qur'an, kan li fini asire ki Qur'an inn et prezerve, inn konplete, li pa pou melanz avek hadith, ti ena sahaba ti pe konpile hadith. Alor, sa osi, kan nou'nn explike ki, wa anzalna ilayka dhikra, soura 16, verse 44, wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnasi ma nuzzila ilayhim, sa dhikr ki Allah inn pran laresponsabilite pou prezerv li la, setadir Al-Qur'an, sa mem dhikr la, Allah inn servi le mem mo dan soura An-Nahl, kan li dir, wa anzalna, nou finn desann ver twa, ilayka, adh-dhikr, le rapel, litubayyina linnasi ma nuzzila ilayhim, afin ki to klarifie aux gens par to explikasion, afin to klarifie aux gens par to inplemantasion, par to explikasion, par to pratik, par to mem to pratik Al-Qur'an, savedir sa se enn fason de klarifie aux gens ma nuzzila ilayhim, ki finn et desandu ver zot. Aster lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, bann la inn trouve kouma li'nn klarifie sa. Me dan nou lepok, kot nou pou trouv sa nou? Savedir Qur'an aret, inplemantasion Qur'an arete apartir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kit dunia ale. Oubien bizin ena enn plas kot Allah inn prezerv sa klarifikasion ki li pe dir limem, Allah pe dir limem, wa anzalna ilayka dhikra, nou finn desann ver twa, o Muhammad, soura 16, verse 44, ver twa, o Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, litubayyina linnas, afin ki to klarifie aux gens ki Allah finn anvoy ver zot, sa klarifikasion la, setadir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li mubayyinul Qur'an. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam apel li mubayyinul Qur'an, dapre sa ayat la, li finn vinn pou klarifie, enn klarifikater de seki Allah oule pas aux gens. Dakor? Aster, dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, bann la pe trouv li kan li pe klarifie sa. Apre Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, lerla kouma nou pou kone? Kouma nou pou kone ki li'nn klarifie? Kouma nou pou kone kan Allah inn dir, wa aqimus salah, etablir salat, ki devwar de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se klarifie kouma etablir salat. Kan Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, faman yakfur bit-taghut wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwatil wuthqa. Kan nou pe koz konsernan nou kalimatut tawhid, nou finn explike nou premie parti nou kalima kan Allah pe dir, faman yakfur bit-taghut, selwi ki rezet taghut. Taghut, se ninport ki kiksoz ki rod pran plas Allah. Antan ki Rab, antan ki Ma'boud, antan ki so nom e so atribi. Ninport. Se enn taghut. E ki li satisfe avek sa. Alor, Allah pe dir dan soura Baqara, faman yakfur bit-taghut, selwi ki rezet at-taghut, wa yu'min billah, answit li amenn iman lor Allah, setadir fode li netway so leker avek bann inpirte de bann krwayans ki pa an akordans avek Kitab wa Sunna, answit li met Allah ladan, faqad istamsaka bil urwatil wuthqa, li finn trap lakord ferm. Dakor? Me avan hadith, ki ti pe fer ar bann mor? Me Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, linn anter so bann sahaba. Linn montre kouma met kafenn so bann sahaba, frer Ziyad. Li finn montre kouma met kafenn ek so bann sahaba. Linn montre ki kan fini met kafenn fer swalat, kan fini fer swalat, li finn montre antere, li finn montre kouma antere, li finn montre kouma fouye, li finn montre kan fini antere ki bizin fer. Be letan ou rezet sunna, pena nanye, pa kone ki pou fer. Pa kone ki pou fer. Dakor? Bon, sa se apre bann kestion ki pa an relasion avek explikasion la, ouswa gard bann kestion alafin de la sesion, e bann kestion ki pa an relasion avek nou leson kot nou'nn arive la, zot kapav avoy mwa lor inbox. Alor, Ar-Rasul sallallahu alayhi wa sallam, li finn klarifie, kan nou dir, "Wa ashhadu an la ilaha illallah." Ki ete sa? Li finn klarifie, li finn montre nou kouma. Ar-Rasul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Man qala la ilaha illallah sidqan min qalbi dakhala al-jannah." Selwi Bon. Ok. Savedir ki Ar-Rasul sallallahu alayhi wa sallam, dapre ayat Koran soura 16, verse 44, li vinn pou klarifie aux gens ki Allah finn desann ver zot. Parey kouma nou'nn gagn lord. E mo poz zot enn kestion. Allah subhanahu wa ta'ala, dan Koran, pe dir, kan pe dir bann Quraysh Makka, "Innahum idha qila lahum la ilaha illallah yastakbirun." Finn explike sa. Kan pe dir bann Quraysh Makka, dir la ilaha illallah, yastakbirun, zot rezet, zot pa le aksepte pou dir sa. Kifer zot pa le aksepte pou dir sa? Parski zot konpran ki vedir la ilaha illallah, parski zot Arab. Zot kone ilah, savedir maboud, rezet maboud, bizin rezet bann divinite, bann deities, e bann deities la, li kapav trouv parmi bann tangibles, e li kapav intangibles osi, li kapav dan form de bann stati, dan form de bann moniman, oubien li kapav dan form de bann personn osi, kouma Koran pe dir, "Ittakhadhu ahbarahum," soura 9, "ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah," zot finn pran zot pret ek zot mwann kom Rab, dan Koran. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn explike kouma ki bann Zwif ek bann Kretien finn pran zot pret ek zot mwann kom Rab, se kan bann la ti pe fer bann lezislasion, lezislasion, kan bann la dan zot sistem, zot fer haram vinn halal. E zot fer halal vinn haram, bann dimoun ti pe aksepte. Alor, dan sa fason la, zot finn aksepte zot pret ek zot mwann kom Rab. E isi, se kom lezislater. Se zot finn fer zot ibadat. Zot finn akord zot lobeisans total, mem ki kan bann la finn sanz mod de vi ki Allah finn deside pou insan. Kot ena bann do's, bann don'ts la, ok? Savedir mo pe rod dir ki mo ankor pe explik dan nou sesion, nou ankor pe explik kan nou pe dir, "Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh," so inplikasion ki ete sa. Dakor? Alor la nou pe explike, kan nou dir bizin swiv Rasoul sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, finalman finn ena diverzans, mo explike bann rezon diverzans, mo ti koumans explik bann rezon diverzans, premie rezon prinsipal, sa kat lekol de panse ki finn fer taghalghul, zot finn et expand, finn ena enn expansion dominatwar lor bann lezot lekol, boukou bann lekol, parski sak savan, o moman ki li vinn enn dimoun, ki linn koumans ansegne, e li pe kapav donn, linn vinn enn mujtahid, linn vinn enn muhaqqiq, linn vinn enn selwi ki li kapav donn bann repons baze lor bann kondision ki li vinn enn lekol de panse. Kan li vinn sa lekol de panse la, nou'nn explike semenn pase ki zot tariqa, se enn sel tariqa. Savedir sa kat lekol de panse. Kan nou pe dir lekol de panse, nou ti explike ti ena de tip de lekol de panse, mo fer zot rapel. Kan nou pe koz enn lekol de panse konsepsionel, kan nou pe koz Murji'a, kan nou pe koz Mu'tazila, kan nou pe koz Khawarij, kan nou pe koz Jahmiya, kan nou pe koz Qadariya. Sa se bann lekol de panse diferan ki finn ena diversion ant mainstream de Al-Kitab wa Sunna, kot ladan se bann diferan lekol de panse konsepsionel lor akida. Se pou sa ki kan koumansman, kan finn koumans ena bann diferans dan fason amenn iman lor Allah, lor bann konsepsionel islamik, alor bann oulama inn ekrir bann liv dan sak epok pou zot fer fas a sa bann legarman la. Par exanp, kan Ibn Khuzayma, li ekrir Kitab out-Tawhid, li, dan so Kitab out-Tawhid, li pe koz tawhid, linisite d'Allah. Ki linn explike? Linn explik de masala. Enn, Asma wa Sifat, deziem, Al-Qadar. Kifer? Parski dan so lepok, bann dimoun, swa inn koumans rezet Qadar, oubien inn sanz fason amenn iman lor Qadar. Kapav azordi zour, nou pa pe kone, nou pa kone, si nou pa aprann kouma amenn iman lor Qadar, nou pe amenn iman dan enn fason ki deza dan sa lepok la, bann group, bann lekol ki finn egare, nou kapav amenn iman kouma zot. Par exanp, enn dimoun li dir, be Allah inn finn ekrir, akoz sa linn fer sa, par exanp. Me sa akida Jibriya sa. Si enn dimoun dir, mo'nn fer zina, be si Allah pa ti ekrir, kouma mo pou fer zina? Li pe rod dir li, ki kouma dir, be Allah ki'nn ekrir pou li fer zina, lerla li'nn fer zina. Zame, zame. Li pa koumsa. Non, Allah so konesans infini, avan li kre ninport ki kiksoz, kan Allah ti tousel, li kone ki to pou fer zina, li'nn ekrir. Li kone to pou swazir pou fer zina. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. Allah subhanahu wa ta'ala, إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, inn anvoy bann anbiya alayhimus salam pou klarifie aux gens ki Allah oule avek zot. Answit, se zot a deside, sa desizion de fer zina la, sa desizion de ne pa kouver antan ki enn fi ou sa enn madam, sa desizion de ne pa fer swalat la, se ou ki'nn deside. Alor, Allah so konesans infini, avan li kre ou, li kone ki ou pou swazir pou pa fer. Par kont, parey kouma Iblis inn swazir pou pa fer sijda, mo'nn finn explike sa o komansman. Right? Alor, Allah inn ekrir ou pa pou fer. Pa parski inn ekrir ki ou pa pou fer. Non. Fer atansion. Sa apel sa akida Jibriya. Savedir, Allah inn finn ekrir enn senario, ou ale, ou pe inplimant seki inn finn ekrir. Non. Allah inn finn ekrir parski li kone ki ou pou fer. Kler sa, bann frer, bann ser? Pa mo leson lor qadar. La, mo pe explike ki, kan finn ena bann mal krwayans, bann krwayans fos, ou sa ki an erer, ou sa bann wrongly belief lor Allah subhanahu wa ta'ala, oulama inn ekrir enn liv apel Kitab out-Tawhid Ibn Khuzaymah. Kan li ekrir so liv Kitab out-Tawhid, li deal, an franse ou sa an kreol, kouma pou dir sa? Li deal avek de problem ki ti ena, problem asma wa sifat avek problem qadar. Dan lot lepok, kan dimoun koumans demann dua avek enn lot apart Allah, kan dimoun koumans dir, "Ya Rasulallah, aghithni," li pe rod sekour avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Apre li dir mwa koumsa, enn frer dir mwa koumsa, to kone dan tashahhud, to pa dir, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, assalamu alayka ya Rasul," nou pe fer salatu salam lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou pe dir, "Assalamu alayka," e si kan mo dir, "Assalamu alayka ya Rasulallah," dan swalat, savedir ki mo pe sers led avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, me kan mo dir, "Ya Rasulallah, aghithni," o Profet d'Allah, sekour mwa, sa de la parey. Me kouma ou pou al diskite ek bann dimoun? Kouma? Kouma? Mo reexplik zot, bann frer, bann ser, napa rant dan deba avek bann dimoun. Kifer? Kan nou rant dan deba avek enn dimoun ki li veridik, ki li otantik, selman li ena enn konpreansion diferan avek nou, ok. Me la, dan sa semenn la, ekout bien, hein, dan sa semenn la, mo montre zot de kiksoz. Fek la, la, aster la, la, avan mo vini, enn dimoun pe dir akida, mo montre Wahabi, akida Abu Bakar. Mo nek met enn ti post, mo dir li koumsa, Abu Bakar so akida, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti kit dunia ti ale, li finn fer so khutba marouf, dan tou liv sira, li finn dir, man kana, li finn lir ayat Quran, mo ti dir semenn pase, "Wa ma Muhammadun illa rasul." Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li pa nanye, li pa exsepte enn rasoul, setadir li enn rasoul. "Qad khalat min qablihi rusul." Avan li ti ena bann rasoul. "Afa in mata," si li'nn mor, "aw qutila inqalabtum ala aqabikum," e li finn et tie. Eski zot pou detourne, zot pou retourn zot pa, setadir zot pou kit din? Sa dan Quran. Abu Bakr radiyallahu anhu, apre li gagn nouvel wafat Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn trouv ki Omar pe ankoler ek so sab. Selwi ki dir ki Rasoul sallam finn mor, mo pou sot so likou. Omar radiyallahu anhu. Kone ki Abu Bakr inn dir Omar, "Ya Omar, ijlis." O Omar, asiz twa. Omar inn res trankil. Pa kapav. Devan sa fermte de Abu Bakr radiyallahu anhu. E sirtou ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan so prezans, li ti apwint li kom imam kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti malad. Sa ti deza enn sign de choice, du choix de Habib sallallahu alayhi wa sallam, kisannla ki pou fer imam dan so plas. Dakor? Alor, li'nn dir, lerla li dir, "من كان يعبد محمدا", selwi ki ti pe fer ibadat pou Muhammad, "فإن محمدا قد مات." Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn mor. Aster, letan mo dir sa, akida Abu Bakr radiyallahu anhu. Frer la dir, be, ou pa kone kisannla ki'nn dir ki Rasoul pa'nn gout lamor? Mo dir, ba la, get sa. Mo retourn lor mo prinsip ki mo'nn adopte ziska ler. Ena 100 video ki Al-Huda wa Nour inn tire lor nou. Ena osi enn video ki enn frer dan seki nou apel Sunna Jamaat inn tire. E aster la, ena bann Ahbash pe tire. E ena osi bann Sunna Jamaat konverti an Ahbash pe tire. Zot tou, mo'nn dir zot ki mo pa pou reponn, kifer? Enn fwa ki nou prouve ki seki ou pe dir, li fos, par exanp. Enn deziem masala ki inportan, parfwa pou fer bann frer kone, enn frer pe dir ki nou, nou fer dezord, nou tir kont lotorite. Me nou pa pe tir kont lotorite. Nou pe fer inkar lor munkar. Ena enn munkar, nou bizin fer inkar. Sirtou ki sa munkar la, se pa enn dezobeisans ki atase avek lotorite, de, sipa li'nn bwar lalkol, sipa li'nn fer zina, personn, non. Li pe fer enn fasad dan sosiete, bizin fer inkar lor li. Li dir, be sa Khawarij. Mo dir li, ok. Ah, Sheikh Albani inn dir sa. Ekout bien, hein. Mo dir, Sheikh Albani inn dir sa. Li demann mwa seki Sheikh Fawzan inn dir. Ah bon, savedir si Sheikh Albani dir ki si enn wali, enn otorite, li'nn fer enn munkar an ouver, bizin aret li an ouver. Savedir, sa lopinion la existe. La, li pa interesan kone ki lopinion ki pli for, ouswa ki lopinion ki rajih. Pa sa ki mo pe dir toultan, mwa. Mwa, mo pe dir, be, li existe lopinion la. Be eski nou pou dir Sheikh Albani, to pe tir kont lotorite? Pa gagn konpran. Non, nou dir, non, be Sheikh Uthaymin inn dir. Kan nou dir Sheikh Uthaymin ki'nn dir, la nou dir, be, zot trouve pena baz, pena baz de diskision. Seki mo pe dir, tigit konesans lor enn masala, ve pa dir ki ou ena idrak sa masala la. Sa ki apel idrak dan usul. Idrak ve dir yuhit, al-ihata bi kulli ma yata'allaq bi hadhihi al-mas'ala. Idrak ala al-amr. Mo pe rod montre zot ki, kouma pou diskite. Kifer bizin diskite? Wi, nou, kan nou pe met bann post, kan enn dimoun met enn post de legarman, shirk, detournman avek din Allah, mwa, mo met enn post pou bann lekter kone. Me sa personn la, mo pa interese diskit avek li, ni fer deba osi lontan nou pa gagn konfirmasion ki sa dimoun ki anfas avek nou la, li veridik dan so krwayans. Par exanp, enn dimoun ankor pe dir nou Wahabi, Wahabi, me nou pa Wahabi. To dir nou Wahabi lor ki zafer? Si nou dir pa fer dwa apre jamaat, to apel nou Wahabi. Si nou dir pa fer wasila, be si mo amenn twa kalam Imam Abu Hanifa lor wasila, ki to pou fer la? To pou dir Imam Abu Hanifa Wahabi, savedir pena misdaqiya, pena otantisite, pena verasite dan diskision la. Kouma pou fer sa? Se pou sa ki bann repons ki nou, nou mete, se ki pou bann lekter kan pe lir, li fer enn klik dan so latet. Lermem ki bann la revolte, koumans diskite. Pa interese diskite. Enn dimoun inn al aprann Koran, li'nn sorti dan Mahad Koran, li'nn terminn Koran, li'nn gagn so ijaza dan Koran ek so sanad. Aster li pe rod diskit Asma wa Sifat, so profeser inn dir li. Sa profeser ki li pe dir so profeser la, mo montre li enn manter. Fini, diskision fini lamem. To profeser enn manter. Dir Sheikh Bin Baz inn fer erer, dir Ibn Taymiyyah inn fer erer, dir Ibn Qayyim inn fer erer, dir zot kafir, me selman to pa pou kapav dir zot manter, zot trise, to pa pou kapav dir. Nou, nou kapav prouve, kan to pe dir mwa Jamil Ahbash, li pe dir ki kan Abdallah Harari, fondater sekt Ahbash, inn rant dan Ordon, dan la Jordanie, Abu Ubaida ibn al-Jarrah, sahabi jalil Abu Ubaida, inn sorti dan so kabar an vivan, inn vinn zwenn Abdallah Harari. Li pa sifi pou twa, enn zelev ki ena konesans, ninport ki nom ki to kapav porte, ninport ki kantite konesans to kapav ena, pou to rezet sa. Be ki diskision pou fer? Savedir kan pena laverasite dan sa tranzaksion la, dan sa diskision la, dan sa partaz la, pena okenn valer pou diskite, savedir zame pa pou fini. Enn dimoun pe dir mwa, mo dir dan tashahhud, "As-salatu was-salamu alayka ya Rasulullah", savedir li gagn drwa dir, "Ya Rasulullah, aghithni." Ki kalite dalil sa? Ki kalite prev sa? Savedir pena misdaqiya, pena ilm. Enn lot dimoun, li pe dir ou pa gagn drwa fasad, sanzman sosiete, pe devir enn sosiete reliziez, fer li vinn enn sosiete liberal. To pe apel sa mo vinn dan Jumma, mo dir bann dimoun, zot bizin pa al asiste, bien dimoun so nafs feb. Lotorite ki so travay anpes lemal, ordonn lebien la, sa lotorite la, limem li pe fann fwa sa. Bien ena ayat Koran lor la sa, ena ayat Koran dan soura At-Tawba lor la. يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف. وينهون عن المعروف ويأمرون بالمنكر. Hein? Pran sa enn kou. Soura 9. Me pena misdaqiya. Sa dimoun ki pe rod partaze. Mwa, parfwa, ninport kisannla ki ete, mo rod avek adab, avek respe, avek frerri, nou partaze. Me enn fwa ki dimoun la, li pena verasite dan so diskision ki li pe rod fer, ou sa ki li pe rod partaze, pou ki zafer? Ki al fer refitasion, pou ki zafer? Enn dimoun pe koz manti. Koran pe dir, يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف. Zot anpes lebien, zot ordonn lemal. Koran pe dir, ولا تطيعوا أمر المسرفين, soura 26. الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون. Bann ki pe fer fasad lor later. Aster, kan bann dimoun pe tir kont sa, bann la pe dir sa bann dimoun pe sorti, pa sa khuruj, Khawarij. Atann, mo dir, atann, mwa, Sheikh Albani inn dir sa la, ki to fer? Li dir, non, Sheikh Bin Baz inn dir la. Li dir, non, Sheikh Fawzan inn dir. Ah, Sheikh Albani la, li, eski li, to pou donn li sa tit la, la? Ah, to pou donn li sa tit la. Zot trouve? Bon, sa se pou sa ki refitasion oubien deba pena so frwi enn fwa ki enn ant sa de parti la, oubien tou le de parti, zot pa otantik dan zot parol, baze lor konesans, me se zis enn trisri. Mo donn zot kelke lexanp. Se pou sa ki mo ti dir, enn fwa ki prouve ena mansonz ek manter, rezete. Dakor? Parey kouma mo ti dir, kan enn dimoun, li dir ki sa bann la pa kontan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Fini. Bann dimoun ki ekoute, ti bizin diboute, dir li, "Eh, imam, nou kontan ou, nou Sunna Jamaat, me pa vinn dir sa koze la, ou pa gagn drwa dir sa koze la." Pena personn ki pa kontan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Ziska ler personn pa fer sa. Dimoun la pe marse. Ou trouve? Sirtou ki, au fur et à mesure ki nou trouv bann devlopman akida dan Moris, ena bann miray ki bann la pe mete. Kan zot trouv sa kantite dawa ki pe et fer, ki dimoun pe kit shirk, pe vinn ver tawhid, pe kit bid'a, pe vinn ver sunna, bann la koumans fer bann miray, premie zafer ki zot fer, nek takse ou de bann tit. Enn fwa ki takse ou de bann tit, savedir, bann dimoun res lwin avek ou. Se pou sa mo ti met enn tit ki, akoz bann tit ek bann apelasion, ena dimoun pe rant dan foste, e akoz bann tit ek bann apelasion, ena dimoun pe res lwin avek laverite. Ekrir sa fraz. Akoz bann tit ek bann apelasion, ena bann dimoun pe res dan foste, akoz bann tit e bann apelasion, boukou dimoun pe res lwin avek laverite. Se pou sa, bizin tir le tit e le apelasion, nou bizin koz le karakteristik. Kler? Ar-Rasoul sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, li dir, nou explik sa bout Abu Bakr la, mo'nn fini dir zot. Nou ti ariv lor ki, kan Rasoul sallam inn wafat, bann sahaba ki ti la, zot pa ti kone, inportan pou not sa, bann la pa ti kone ki, kan enn nabi mor, ki bizin fer avek li. Personn pa pe kone ki pou fer. E sa, se enn repons a Hizb ut-Tahrir, ki dan so bann explikasion, li pe fer dimoun krwar ki pa'nn anter Rasoul sallallahu alayhi wa sallam akoz pa ankor appoint enn leader. Non, sa li enn parmi bann rezon. Nou pa pe dir li pa enn rezon, me li pa le sel rezon. Ena boukou rezon. Premie rezon, Salatul Janaza ti pe fer parti par parti. Ti gid dimoun, parski lasam Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti enn hujra tipti. Inn tarde pou kone ki pou fer avek lekor Rasoul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ziska ki Abu Bakr radiyallahu anhu finn vini. Lerla kan Abu Bakr radiyallahu anhu finn vini, lerla ki li finn dir, ki li finn tann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir ki kan enn nabi mor, bizin anter li dan mem plas, apartir la, lerla Ali radiyallahu anhu ek bann sahaba ki ena dan tarikh, dan sira, ki finn fer ghusl Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, finn fer so kafan, answit finn fer salatul janaza, group par group, group par group, ziska bann ler inn traverse. Anmemtan osi, ti ena sa problem ki pa ankor appoint enn dimoun ki pou ranplas, ki pou vinn ras al-umma, ki pou vinn sef de lumma. Mo donn zot enn deziem lexanp, Omar radiallahu anhu. Dakor? La, nou trouv enn lexanp ki, savedir, bann sahaba ki ti prezan, pa ti ena konesans konsernan kan enn dimoun, kan enn nabi mor, ki bizin fer avek li. Savedir, enn parmi bann rezon, wa aleykoum salam, enn parmi bann rezon ki kapav kre enn diferans lopinion dan enn masala, se kan enn savan ki so tariqa, enn sel tariqa, se ittiba an-Nabi sallallahu alayhi wa sallam, tou bann lekol de panse, zot tariqa bizin enn sel tariqa, swiv Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, e nou tou bizin dakor ki bann pli meyer ki finn swiv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se bann sahaba radiallahu anhum ajma'in, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Sa ve pa dir ki dan sa trwa zenerasion la, pa finn ena bann diferans dan akida konsepsionel, sa ve pa dir ki pa finn ena bann diferans dan fiqh, toultan finn ena bann diferans. Enn parmi bann diferans prinsipal dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki ti ena ant bann sahaba, eski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn trouv Allah oubien li pa finn trouv Allah subhanahu wa ta'ala? Zot trouve? Me eski diferans lopinion fer bann la vinn dan perdision? Non, pa vinn dan perdision. Diferans lopinion pa fer vinn dan perdision zame. Alor, mo donn zot enn lexanp de ki kapav sa savan la, enn parmi bann rezon ki kapav kre enn diferans lopinion lor enn masala, se kan enn savan, li pena hadith ki enn lot savan ena. Vi ki toulede savan, vi ki toulede savan zot tariqa, enn sel tariqa, se swiv Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, selwi ki li, li ena hadith, li pou donn so houkoum dapre hadith, selwi ki li, li pena hadith, alor lerla ki pou arive li ahlu dhikr, enn selwi ki Koran li dir, "Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun." Demann bann selwi ki bann ena konesans, kan zot pa kone, alor li pou reponn. Li pou reponn baze lor Koran, si li pena laba, li pou get dan Sunna, si li pena, li pou fer so ijtihad, baze lor bann usul ki li, li finn met an plas, ou sa bann oulama avan li met an plas, baze lor bann usul, pa dapre so nafs oubien so hawa. Ok? Deziem rezon. Deziem rezon ki kapav arive. Deziem rezon. Bon, ena boukou lexanp, par exanp, ki Omar radiallahu anhu, li pa konn enn hadith, Abdurrahman bin Auf radiallahu anhu pe dir, "Ya Omar, to pa rapel nou ti ansam dan vwayaz, delo pa ti ena, alor lerla, enn inn pa'nn fer swalat, enn inn fer swalat, ouswa enn inn pa inn rap so lekor anba." Lerla Rasoul dir, "Non, li ti sifi zot fer tayammum." Savedir, kan Omar radiallahu anhu, enn selwi ki Omar, wa ma adrakum ma Omar, kisannla Omar, zot kone Omar, Shaitan sove avek li, kapav arive li bliye enn hadith. Enn lot sahaba fer li rapel, savedir kapav arive ki enn savan, mem si ena hadith, kapav, sipa li bliye oubien ariv enn kiksoz. Nimero 3. 3, kapav ena hadith la, me li dapre so bann alat, so bann usul, so bann fondamantal, so bann prinsip ki finn etabli pou aksepte enn hadith oubien pou rezet enn hadith, li pe trouve ki sa hadith la rezete. Me selwi ki pe trouv hadith la aksepte. Mo donn zot enn exanp. Dan enn hadith, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "La yabruq ahadukum kama yabruq al-jamal." Aw kama qala Nabi sallallahu alayhi wa sallam, ki napa, mo donn zot hadith la. Taler bann la pa tien video pou dir mo pe fabrik hadith la. Alor, kan nou fer enn erer dan sit enn hadith, apel sa falsifikasion hadith. Inkrwayab sa. Bon. Get sa hadith la. Ki nou pe explike la, bann frer ek bann ser, nou pe explik bann rezon ki fer finn ena diferans ant kat mazhab. Ok? Ok? Dan hadith ki napa fer sijda, parey kouma enn ibil, enn chamo fer sijda. Ena riwayat aret la mem. لا يبرك أحدكم، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم، كما يبرك الإبل. Napa fer, napa zet zot dan sijda, kouma enn ibil li zet li. Aster ena sa hadith la, ena enn lot hadith ki dir, فليضع يده قبل ركبتيه. Apel sa enn ziyada dan sa hadith la. E bann ziyadat ki ena dan enn hadith, enn hadith ki finn site. Par exanp, nou dir ki Salim, li enn rawi, enn narater ki tre, tre for. Li, kan linn sit sa hadith la, linn dir, fode pa nou fer sijda parey kouma jamal fer sijda. Kouma jamal, li zet so lekor. So hadith aret la. Enn lot, Fahad, linn resit sa mem hadith la, kan linn fer so riwayat li, linn dir, linn azoute, li dir ki, li pe dir Rasul linn dir la, فليضع يده قبل ركبتيه. Ki li met so lame avan so zenou. Right? Sa apel sa enn ziyada dan sa hadith la. San bann detay. Ok? Bann savan ki dir ki sa ziyada la, sa bout ziyada la, li pa sahih, li pa otantik, pou zot, zot pa fer kouma jamal, li pou ena bann explikasion. Li kapav dir ou koumsa, savedir ou bizin desann lor ou zenou avan, kan ou fer sijda. Enn lot, li kapav dir ou non, desann zenou oubien lor lame, pa enn problem, pourvi to pa zet to lekor, to pa fer tapaz, kan to rant dan sijda. Enn lot lopinion. Me bann oulama ki zot pou dir sa ziyada la li otantik, zot trouve la de group de oulama, toulede zot tariqa ki ete swiv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, enn la li pou explike, li pou dir ki pa zet to lekor kouma jamal, jamal desann par so zenou, twa to bizin desann par to lame. Li pe explik sa hadith la. Enn lot dir non, kan jamal desann, li desann par so de lipie divan, savedir so lame, twa desann lor to zenou. Par exanp, par exanp. Oubien enn lot, li dir non, jamal li, kan li desann, kan li pe desann pou li al lor later, li zet so lekor, li fer tapaz, twa kan to desann dan sijda, fode pa to zet to lekor, to fer tapaz. Sa se bann group de oulama, trwa kalite repons ki bann la explik sa hadith la. Me bann oulama pou zot, zot, ki sa sirplis ki ena dan sa hadith de Fahad la, kot li pe dir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, فليضع يده قبل ركبتيه, ki li desann lor so lame avan ki li met so lipie, pou zot, zot pena pou explike ki vedir sa mo, ki pa vedir sa mo. Alor la, nou pou gagn de kalite repons lor enn sel hadith. Alor, sa savan ki pou li, sa sirplis ki nou apel ziyada la, pa otantik, li pa pou kapav pran sa hadith met lame la. E bann oulama ki pou zot, zot, sa ziyada la, li feb, zot pran zis hadith la, pa fer parey kouma chamo, aster la osi pou ena enn diferans, donk, ki vedir pa fer parey kouma chamo? Alor, li kapav vinn trwa lopinion. Sa se bann fason, se enn rezon kot kapav ena, la mo explik zot, premie ki li pena hadith la, li pa kone ki Rasoul finn dir. Deziem, li ena hadith la, li trouv hadith la, selman li pe dir ki sa hadith la pa otantik. Enn fwa ki li pa otantik, pa kapav fer ahkam lor la. Tou bann oulama inn tom dakor ki nou pa gagn drwa pas enn rules, enn lezislasion de enn mas'ala, oubien dan nou iman, si arive sa hadith la pa otantik. Dakor la? Savedir sa savan la, li ena hadith la, pou li sa pa otantik, li pa pou kapav baz lor la. Me sa savan ki pou li, li otantik, nepli ena diverzans dexplikasion, diferans dexplikasion dan sa hadith ki dir pa fer kouma chamo, parski hadith la pe presize met lame avan zenou, pena diverzans. Me kifer ena savan pa'nn pran sa hadith la, parski kifer, parski zot pe dir ki sa ziyada la, li pa otantik. Par exanp, la mo pa pe anvi explik mas'ala, mo pe explik bann rezon kifer ant bann oulama, ki zot tou zot tariqa, enn sel tariqa. Wa alaykoum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sami ek Isa. Wa alaykoum salam. Zot tariqa se swiv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Se pou sa, mwa, mo elan ki mo pou fer azordi, mo anons ki mo pou fer azordi, nou tou, apartir la, nou dir ki nou tou, nou bizin swiv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Enn fwa ki ou dir sa, ou vinn dan Ahlus Sunnah wal Jamaah. E meyer bann ki'nn swiv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se bann sahaba radiyallahu anhum ajma'in, thumma alladhina yalunahum, answit bann tabi'in, thumma alladhina yalunahum, answit bann tabi' tabi'in. Me zot bizin kone ki dan sa trwa lepok de bann sahaba, oubien bann tabi'in, oubien bann tabi tabi'in, ti ena diverzans, kelkefwa minim, minim, mem dan bann masala fondamantal, me boukou fwa, ti ena bann diferans dan bann masala de brans, de fiqh, de sharia, de zot fason de fatwa. Kler? Premie rezon, li pena hadith. Deziem rezon, li ena hadith, me selman pou li sa hadith la pa otantik, houkoum bizin baze lor bann hadith otantik. Nimero 3, pou li hadith la otantik, li pou met an pratik. Nimero 4, linn bliye. Kapav linn bliye hadith la. Parey kouma Omar radiallahu anhu finn bliye ki fer tayammum. Ena ankor bann lexanp, me mo pa pe anvi rant tro boukou dan bann leson teknik, kapav montre Othman, inn arive li pa kone, inn arive Ali pa kone. Parey kouma Ali pa ti kone ki pou fer avek enn Nabi kan li wafat, se Abu Bakar ki'nn dir. E parey koumsamem, ainsi de suite, nou kapav montre ki pa neseser kan nou dan premie zenerasion, nou'nn viv ansam ek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Par exanp, Aisha, sa ki li ti kone dan lakaz, bann andeor lakaz pa ti kone. Par exanp, Aisha radiallahu anha dir, mo ti pe dormi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti dan sijda, kan li pe fer so qiyam, mo finn tann li lir dan sijda, اللهم أعط نفسي تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. Savedir sa hadith la finn et ansegne par Aisha radiallahu anha, li dir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti dan sijda, mo finn tann li pe dir, اللهم أعط نفسي تقواها, o Allah, donn mo nafs so taqwa, وزكها, pirifie li, أنت خير من زكاها, to meyer de celui qui purifie, أنت وليها ومولاها, twa to propriyeter, to so protekter, to so propriyeter de sa nafs la. Sa se tariqa de Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Alor, finn resite par Aisha, parey kouma hadith, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Aisha radiallahu anha, li dir, selwi ki dir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, linn deza pas lirinn an deboutan, li enn manter. Aisha pe dir. Me Aisha se enn fatwa, Aisha se enn madhhab, Aisha limem li enn alima. Me kan Aisha pe dir sa, radiallahu anha, kan li pe dir sa, li, sa so bann ki'nn ekout li, se zot so bann zelev. Zot pou dir ki pa gagn drwa fer lirinn debout. Enn sahaba dir, Rasoul sallam كان في سباط قوم. Rasoul sallam ti dan enn plas, dan enn kominote, li finn trouv Rasoul sallam in بال قائما, أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم, ki Rasoul sallam, li finn pas lirinn an deboutan. La ki pou arive aster? Aster pou ena de kalite fatwa. Selwi ki'nn trouv laba, li pou dir seki li'nn trouve, selwi ki'nn trouv isi. Savedir bann sahaba pa ti ena tou konesans de tou hadith anmemtan. Me enn fwa ki'nn koumans konpile hadith, e ofiramezir ki konpiliasion vinn pli boukou, lerla mem ki'nn koumans gagn bann hadith ki feb oubien bann hadith ki invante. Kan inn koumans ena konpiliasion di hadith, boukou kategori de bann dimoun finn introdwir bann hadith ki pa hadith. Oubien bann hadith ki ena dimoun manter ladan. Ou sa bann hadith kot enn dimoun ki so akida, par exanp, li pe invit ver kabar, li donn enn hadith ki sahabi inn ale, inn dormi lor kabar, inn dimann dwa avek kabar, par exanp. Sa, se kelke bann rezon ki fer ena diverzans ant bann savan, me enn fwa ki bann savan inn dakor, nou imam, se Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nou, antan ki dimoun zeneral, nou ki nou bizin fer, nou, kan nou al poz kestion avek nou imam, nou bizin dir imam la, wa alaykoum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, nou bizin dir nou imam, dir mwa, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti fer swalat, ki ti fer? Li vinn responsab. Sa imam ki ou'nn poz li kestion, sa maulana la, sa mufti la, li vinn responsab divan Allah pou li fer bayan, pou li klarifie ki Rasoul sallam inn fer. Me si ou dir li koumsa, ou kone mo zanfan inn ne, gagn drwa fer laniverser, be enn lot kav dir wi, enn kav dir non. Si enn lot dir koumsa, be gagn drwa soz, lotorite pe fann fasad. Gagn drwa anpes lemal? Dir nou, be ena enn hadith ki Rasoul inn dir, kan to ena pou konsey le kalif, selwi ki an otorite, konsey li an sekre. Me ena lot hadith montre ki bann la inn, be, apre Hunain, apre Ghazwa Hunain, bann sahaba, bann Ansar, ti pe koz Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ti pe dir li pa'nn partaz nou. Li fer enn kar lor li. Pourtan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E ena ankor boukou riwayat sa. La pa so lie pou diskit sa. Mo pou montre zot ki, enn fwa ki enn savan, so tariqa, se ansegn so zelev ki pe pran leson avek li pou swiv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li vinn responsab sa alim la divan Allah, si li anbet ou, oubien li kasiet ou, oubien li kokin ou. E nou, parey, nou bizin fer, parski nou pa kapav dir dimoun li bizin, tou dimoun pa kapav al lir. Li pou al lir par limem, tou dimoun pou al lir Sahih Bukhari. Enn dimoun lir Sahih Bukhari par li, li lir, li gete ki Rasoul pe explike, li pran konesans, me donn bann verdik, li pa kapav. Enn dimoun pa kapav lir Koran, li donn verdik. Enn dimoun pa kapav lir hadith, li donn verdik, li pa enn alim. Fode enn mutakhassis, enn spesialis dan sa domenn la. Mwa, tou dimoun ki poz mwa kestion dan fiqh, mo pa kontan reponn. Mo dir, bann al demann bann lezot sheikh. Telman fiqh li vast. Me ena dimoun, li'nn aprann enn pwin nwar, enn ti pwin, lor enn papie, li met enn mikroskop lor sa pwin ki li'nn aprann la, li ti krwar ki zis sa pwin la ki din. Kler sa? Enn dimoun li pran papie blan, papie blan la se Lislam sa. Non, enn mas'ala sa, papie blan la se enn mas'ala. Dan sa mas'ala la, li konn enn pwin ladan, li magnify so mikroskop lor sa pwin la, li ti krwar zis sa pwin la ena. Sa enn kou la kan ou koumans montre li ki bann lezot, ena bann lezot repons lor sa mas'ala la. Me li koumans, lerla mem ki ou pou al kone eski li veridik oubien nafs ek hawa. Si li veridik, bien nou pa ti kone. Nou pa ti kone ki ena bann lezot version de bann repons lor sa mas'ala la. Aster si enpe pli latet dir, li nek met enn tit lor sa savan la, savedir li rezet sa savan la konpletman, ek so konesans konpletman. Pourtan Imam Bukhari rahmatullah alayh, dan so liv, komie fwa li finn pran kom narater, li finn aksepte kom narater bann seki ti ena kelke bann erer konsepsionel, enn fwa ki li ranpli le kondision ki finn mete pou aksepte narasion de enn narater. Li pa kapav par so nafs. Li pa kapav rezete dapre so nafs. Li pa kapav rezete baze lor pozision de so group. Li pa kapav rezete baze lor pozision de so pei. Li pa kapav rezete baze lor pozision de so alim. Li bizin rezete baze lor enn mekanism ki finn et aksepte de sa ummat la, so bann oulama. Enn zanfan, nene ankor pe koule dan dile pe koule dan nene. Li pe dir enn gran alim, mo pa anvi mansionn non, enn de bann pli gran alim de sa lepok la, de sa lepok la, li pe dir li enn, li pe donn li enn tit. Mo dir li, ki to kone lor sa alim la? Ki to konn li sa alim la? To deza zwenn li, to deza ekout li koze, to deza dir kit alim, mufti, oubien dan Larabi, bann kibar oulama inn atak sa savan la? Non, so savan inn dir sa, li enn egare, fini, li vinn egare. Dan Koran, ena bann avertisman konsernan sa kalite, fason de reazir la. Inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila. Rasul Allah dir, zour qiyama, zot pou dir, inna, nou finn, ata'na, obeir, sadatana, nou bann gran, wa kubara'ana, bann gran de nou lepok, fa adalluna, zot finn egar nou. Lerla ki li pou dir, oh Allah, donn li de fwa pinision. Allah dir, de fwa pou li, de fwa pou twa, tou ansam. Yalla jahannama khalidina fiha. Ok, bann frer? Bann ser? Alor, sa mo donn zot, bon, se mukhtasar, mo kapav donn zot li boukou lexanp. La, mo anvi donn zot kelke bann rezon ki fer ki sa kat mazhab la, prinsipalman, bann mazhab ki finn expand mazoriterman, dominasion de sa kat mazhab la dan lemond, nou ti explike, baze lor kantite zelev ki zot ena ki finn expand. Oubien adopte, adaptasion, ouswa adopsion de enn kalif, de enn lekol de panse, alor li fer bann lezot lekol de panse vinn feb, li promouvwar enn lekol de panse. Parey kouma kot nou, nou reste, kan bann la anvi promouvwar sertin savan, li tousel ki gagn mikro, li tousel ki gagn program, li tousel ki koze. Tou ninport kisannla ki pou vini, pou montre ki non, li pa koumsa, li pa nwar, li blan, met dan prizon. Alor, parey sa, sa se enn fitrat insan ki ti existe mem dan lepase, kan ti ena bann lekol de panse, ti ena enn nusra, ti ena enn sipor, enn viktwar ki bann lekol de panse kikonk ti pe gagne avek enn kalifa kikonk, alor sa se bann rezon lexpansion de sa lekol de panse la. Al lir kifer Imam Malik rahmatullah ti rant dan prizon. Parski bann la ti pe fors li. Me kan bann la fors li, li pa'nn aksepte. Kan li pa'nn aksepte, li gagn bate, rant dan prizon. Imam Ahmad parey. Zot pa'nn aksepte, zot rant dan prizon. Dakor? Alor, sa se kelke rezon. La, mo pou explik, inshallah, semenn prosenn, enn lot faset dan inplikasion, kan nou pe dir, "Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu," sallallahu alayhi wa sallam, se Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li tousel nou model parfe. Enn mousalman, li napa gagn drwa, dapre so iman, li pran enn lot model ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, nou pou explik sa semenn prosenn, inshallah. E kan nou pe dir sa, aster sa savan, bizin ena savan. Sa savan ki li pou ekoute la, li bizin montre li kouma swiv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Kan to pou aprann fer swalat, dir li, sa swalat to pe dir la la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir sa, savan la vinn responsab. Kan nou al poz kestion, aret poz kestion, ki mo bizin fer? Non, dir kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti fer. Kan enn zanfan ne, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir fer? Kan enn dimoun mor, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn fer, ki inn dir fer? Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn ansegne konsernan doua? Eski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dapre hadith ki mo finn koumans mo leson, kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir ki Allah subhanahu wa ta'ala, "Ma ba'atha Allahu min nabiyyin." Pena okenn rasoul, pena okenn nabi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn anvwaye. Pran sa hadith la bien. Mo pou donn zot so referans tou, parski sa hadith la, li parmi bann hadith pli inportan pou ki nou konpran fondamantal kan nou pe dir, kan nou pe dir inplikasion, kan nou dir, nou dir, "Wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam", sa hadith la, li dan Musnad Ahmad, li dan Musnad Ahmad, hadith sahih ala shart shaykhain. Ki vedir sa, sa hadith la, mem ki Imam Bukhari oubien Imam Muslim pa'nn met sa hadith la dan zot liv, me kondision ki zot ti mete pou aksepte enn hadith, sa hadith la, li fulfil sa kondision la. Kler, ha? Kler, bann frer, bann ser? Bon, enn zafer mo bliye la. Kone koumansman leson, mo ti dir bann frer, bann ser bizin fer enn ti devwar par ekrir sak leson so bann main points. Personn pa pe avoy mwa nanye. Savedir nek pe ekoute sa. Pe ekoute, pe kontan, zorey pe kontan, apre pa kone ki pou arive lerla. Nou ti dir ki zot bizin ekout leson, tir bann main points, anvoy mwa sa. Sa zot pe ed mwa pou enn zafer, parski boukou kiksoz, li pa dan notes. Lerla li ed mwa pou rekonpile sa travay la. Lerla mwa mo pou gete, non, sa la pena relasion avek sa, nou ti explik enn zafer ki ti uprising, ti pop up, prop up, ou sa pop up, nou explik sa, me li pa form parti dan sa kour la. Me ena boukou kiksoz ki mo'nn explike, form parti dan le kour Parkour Insan, ki pena li dan sa notes la. Me nou ti demann bann frer, bann ser pou fer enn summary de sak leson. Me nou ariv 25em sesion zordi la. Mo pa'nn gagn nanye, koumansman enn frer, pa enn ser, ti avoy mwa enn, apre mo pa'nn gagn okenn. Mo ti donn zot email, mo pou redonn zot email la, avek WhatsApp. Ale, ekout bien. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, dan Musnad Ahmad, Aywa, hadith dan Musnad Ahmad. Wi, li pa ala shart Shaykhain, sa hadith la. Enn lot hadith ki ala shart Shaykhain. Sa la li ala shart Muslim. Sa hadith la, li fulfil requirement Imam Muslim pou sa hadith la, mem li pa dan Muslim, E tou so bann narater ki dan sa hadith la, li form parti parmi bann narater de Bukhari ek Muslim. Eski konpran sa bout la, non? Zot konpran sa bout la? Kler? Alor, kan Imam Muslim, li pou aksepte enn hadith, li met bann kondision. Kondision lor sanad, lor matan, lor lasenn de narasion e lor le matan, le text. Sa hadith la, li pa trouv dan Imam Muslim so liv, Sahih Muslim, li trouv dan Imam Ahmad so liv, Musnad Ahmad, selman li fulfill. Wi, tou bann leson record, frer Samir, tou leson record. Record e upload. Bon, les mo fini fer sa, hein, ekout bien. Alor, sa hadith la, li trouv dan Musnad Ahmad, ki Rasul inn dir, li dir ki Allah subhanahu wa ta'ala pa finn anvway okenn nabi, exsepte ki sa nabi la, li oblize, so responsabilite pou li gid so kominote kont tou dibien ki li kone. To kone konbien problem la? To kone konbien difikilte? Sa kantite lager ki ena la. Enn dimoun pe dir, "Ya Rasulallah, aghithni." Eski Rasul inn dir nou bizin fer sa? Pe demann sekour avek Rasul sallam. Li pa dir nou fer sa. Eski so bann sahaba inn fer sa? Non, zot pa'nn fer sa. Amenn mwa enn sahaba ki'nn dir, "O Profet d'Allah, sekour mwa," apre ki Rasul sallam kit dounia inn ale. Enn. Dakor? Pena. Wi, mo'nn explik zot, Mouafak inn koz manti dan Masjid Al-Aqsa, li'nn servi enn listwar ki finn fer riwayat par Ibn Kathir dan Al-Bidaya wa Nihaya, sa osi pena aghithni ladan. Ladan osi pena. Sa mo ti explike o komansman. Letandar de lager, sa. C'était le slogan de la guerre. Slogan de la guerre, kelkefwa ti, "Oh, les gens de Surah Baqara wa Ali Imran." Kelkefwa, le slogan de la guerre ti, "Amit, Amit." Kelkefwa, le slogan de la guerre ti, "Oh, bann selwi ki dibout dan lanwit." Kelkefwa, slogan de la guerre, dapre sa riwayat ki Mouafak inn servi dan Masjid Al-Aqsa pou fer enn masjid dimoun, parmi ladan bann tawhid konverti ki'nn rant Ahbash, pou fer zot demann, "Ya Rasulallah, aghithni, O Profet d'Allah, sekour mwa." E zot fer sa, koumadir fors ou, fer shirk la ansam ar mwa. Zour Qiyama, kone ki pou arive? "Fala talumuni wa lumu anfusakum." Pa donn mwa ditor, donn ditor zot mem. Innama yad'u, mwa, mo donn zot lord, zot finn ekout mwa. Mo donn zot lord, zot finn ekout mwa. Tamimi. Ok? Bon, nou fini ek sa hadith la. Sa hadith la, li tre, tre, mwa, mo poz enn kestion ki mo pe dir. Mo ti explik sa dan leson nesans de nou Habib sallallahu alayhi wa sallam dan Phoenix. Tou bann dimoun ki kont Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, tou bann ashik Rasoul, eski nou tou, nou pa pe tom dakor ki nou kont Rasoul plis ki nou tou? Plis ki tou kiksoz? Nimero 1. E eski sa lamour la, la yastawjib wa yastalzim, li pa fer obligatwar lor nou, kouma Allah inn fer obligatwar ki nou swiv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam? Eski ena ki problem? Nou, seki nou apel nou, pe koup mo lalinn tou. Nou, nou pe dir ki tou seki Rasoul sallam dir nou fer, nou pou fer, bann sahaba, kouma inn fer li, nou pou fer parey. Ki fer ou lager nou, ba, ki nou'nn fer, ki ditor ki nou'nn fer koumsa? Dakor? Dan sa hadith ki dan Musnad Ahmad la, hadith la, so nimero 6793. 6793, dan Musnad Ahmad, enn hadith ki ranpli, eskiz mwa, lalinn koupe de fwa la, enn call pe rantre. E tou so bann narater ki dan sa hadith la, se bann narater de Imam Bukhari, Imam Muslim. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, pena okenn nabi ki Allah finn anvwaye, exsepte ki ti obligatwar lor li, ki li gid so kominote ver tou dibien ki li kone. Ki li kone. Amwin ena dibien ki li pa ti kone. Amwin ena dibien ki li pa ti kone. E li anpes zot kont tou lemal ki li kone. Amwin ki ti ena lemal ki pou nou, li pa ti kone, li pa'nn anpes nou. Savedir, eski ena kiksoz ki Rasoul, dapre ena kit mousalman, pou ena sa iman, sa konviksion, sa yakin, sa krwayans ki ena kiksoz Rasoul ti kone bon pou nou, li pa'nn dir nou? 100% non. Eski kit mousalman pou dir ki Rasoul ti ena kiksoz ti pa ti bon, li ti kone sa pa bon, li pa'nn dir nou? Non, inposib. Savedir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Allahumma qad ballaght. Ya Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan Hajjatul Wada, li finn dir, "O kominote de 100 000 sahaba, zot temwin ki mo finn desarz mo responsabilite." Bann la inn dir, "Wi, to finn desarz to responsabilite." E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti dir, "O Allah, to shahid, to temwin," li finn met so ledwa ver lesiel, li finn met so ledwa ver lesiel, li finn dir, "O Allah, to temwin ki mo finn qad ballaght, mo finn desarz mo responsabilite." E bann sahaba, 100 000 sahaba, inn konfirme ki wi, li finn desarz so responsabilite. Savedir ki so responsabilite, tou dibien ki ti ena pou kominote, li finn ansegn nou, e tou lemal ki ena pou nou, li finn warn nou kont sa, li finn averti nou kont sa. Kler? E ena ankor hadith dan mem sans. Ena ankor hadith dan mem sans. Inshallah, semenn prosenn, nou pou explik enn lot faset dan inplikasion ki ena kan nou dir, "Wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam." Alor la, avan nou termine, nou bizin sorti avek enn faida, enn benefis ki, kan nou pou poz kestion nou bann savan, premie zafer, "O savan, eski twa, to pe swiv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam?" Wi. Dir mwa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir lor salat, dir mwa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir lor dua, dir mwa kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn ansegn nou pou fer dua, kouma li finn fer dua, li finn ansegn nou pou fer dua, kouma li ansegn nou pou fer salat, kouma li ansegn nou pou donn zakat, kouma li finn ansegn nou ki mo bizin fer, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn ansegn nou nou bizin fer kan nou zanfan ne, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn ansegn nou nou bizin fer kan nou ena enn lamor dan nou lakaz, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn ansegn nou nou bizin fer kan nou fer enn maryaz, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn ansegn nou konsernan nou biznes. Alor, kan nou poz kestion koumsa, sa savan la, li obligatwar, li vinn responsab divan Allah, ki li al rode, li vinn dir ou, si li pa kone, li dir li pa kone. Kler, bann frer, bann ser? Lor la, nou terminn lor sa not la. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dua ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki Allah subhanahu wa ta'ala met lamour Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ranpli nou leker, plis ki tou kiksoz, plis ki noumem, nou nafs, nou mama, nou papa. E ki Allah subhanahu wa ta'ala, parey kouma li finn met dan noumem, ki kan nou kont enn kiksoz avek verite, avek haq, nou swiv li, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou swiv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki Allah fer nou swiv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan tou kiksoz ki nou dir, ki nou fer, e dan nou krwayans. Kouma li, li ansegn nou. Nou Habib, li ansegn nou, "Yanzilu Rabbuna tabaraka wa ta'ala", nou Rab, li desann dan trwaziem tier lanwit, nou osi, nou dir kouma nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir, Allah subhanahu wa ta'ala, li desann dan trwaziem lanwit. Li pa'nn dir nou ki kan li desann, ki arive, me nou osi nou pa dir ki arive. Li pa'nn dir nou ki kan li pe desann dan lanwit isi, enn lot plas dan lazourne, ki arive, sa kestion la, kan li pa finn dir nou, nou pena pou poze, parski nou yakin dir ki tou kiksoz ki bon pou nou, nou Habib sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou, e tou kiksoz ki pa bon pou nou, li finn warn nou. Alor, baze lor la, nou bizin pa demann enn kiksoz ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa finn dir nou lor Allah subhanahu wa ta'ala. Parey koumsa mem, kan nou ena pou fer hajj, nou demann nou savan. Sa savan ki nou pe dir la, premie zafer, nou bizin poz li kestion. Eski to pou explik nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, to pou dir nou Rasoul inn dir, inn fer, inn ansegne, inn donn aprobasion, inn aprouve, lerla nou pran avek sa savan la. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Inshallah, semenn prosenn, nou pou explik nouvo faset, lamour pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma nou bizin ena lamour pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma ena lamour pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, me selman, lorizinn sa masala la, nou oblize kontan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Nimero 2, nou bizin kontan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam plis ki noumem, plis ki nou nafs, plis ki tou kiksoz. E nimero 3, sa lamour la, li pou fors nou ki nou bizin swiv Rasoul sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam dan nou parol, dan nou krwayans, dan nou karakter, dan nou tranzaksion. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanallahi wa bihamdihi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika. Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Semenn prosenn, bi idhnillah azza wa jalla.